Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.